Bangladesh hasteo Hasina ni hapang kwrwikha. Ha kotor yakarwi barha kotoro tongwi tongo Sheikh Hasina. O jorao montri bokhorok Narendra Modi bai phone khlai kok saka Bangladesh ni kwtal montri bokhorok Mohammad Yunus. Koktwmao sai mankha je Bangladesh ni Hindu rokni safety no twi no kok rwkha Mohammad Yunus. Montri bokhorok Narendra Modi social media ni bisingtwi post khlai saklai rwkha. Khorsathai kwlaio miya swrangsalo ha kotor yoksamani sal palaijakha. Lal Killa o bachawi montri bokhorok Narendra Modi saka, Bangladesh ni Hindu rokni kokno twi no uansugwi tongo ha kotorni 140 crore lukurok. Bangladesh ni patimungrogo dakti no tong kwchang wngthun hwnwi no surikha. Thanai kwrak salo Bangladesh ni Hindu rok bai kok saka Mohammad Yunus. Borokni kokno khnawi belai no kha khamjaka tei borokni sakao chopropnai rokno kwrak satumung rwnaini bagwi no saka Mohammad Yunus. Bureau Report, Kokkhorang.